Ankor en lot bilten sport, byenveni pour swiv, basketball pour konmanse. Se lekip Anse Etoile ki sanpyon tournwa Curtain Raiser pour bann zonm dezyenm divizyon. Dan final Sanmdi, zot bat Cascade Blue Dents 71 o 59 pour zot azout en premye tit dan zot koleksyon sa lannen. Pour kalifye final, Anse Etoile an zonn ek mov ti elimin Praslin Boys 76 lo 63 dan zot match semifinal, tandis ki Cascade Bullets zot ti bat AB Boys 61 lo 48. Donk, ti pe ekspekte ki ti pou en final enteresan ant sa de lekip. I pa fer premye fwa nou bat zot, selman wi, nou konnen pa ti pou fasil. Selman nou'n zwe en lekip, as en team nou kapab met ansanm pour nou kapab fer sa viktwar ozordi. Yes. Sa team in pli, ou a krwar in pli anvi gannyen ki nou, definitivman. Ou pa pou dir zot pli for as such, me zot in pli anvi gannyen, ou a pou dir zot ti pli anvi ganny sa match ki nou. La ti sa lekip Anse Etoile ki ti byen konmanse dan premye kar, letan zot pran lavans 4-0. Stratezi sa lekip sete ki sak zwer ti annan zot moman avek boul, en keksoz ki ti pe marse. De lot kote, Cascade Bullets ti pe tarde antre dan zwe, e pli zot ti fer sa, pli skor pou kit zot, kot la zot pou vwar zot deryer 11 lo 3, en lekar 8 pwen. Sa ti fors antrener Biko Byong pran en time out. Ti paret ki bann konsey lantrener Byong ti'n tonm dan bon zorey, parski retournan lo court, zot pou ferm lekar. Lo sa 3 pwen, ansyen zwer MBU Rockers, Alvin Marie, ti'n ariv 11 lo 6. Me pli pre ki zot ti koste zot oponan ti 10 lo 15, parski zot pou perdi sa premye kar 12 lo 17. Ti reste ankor 30 minit pour zwe, donk ti pe ekspekte ki dan dezyenm kar Cascade Bullets ti pou fasilman sirmont sa 5 pwen lekar, me sa pa ti leka. Okontrer, sete Anse Etoile ki ti kontinyen agrandi zot lavans. Brandon Belmont i fer skor li 30 lo 14, la lekar pwen ti'n ariv 16. Kapab dir ki sa dezyenm kar ti pli pir pour Cascade Bullets, kot la zot pou fer selman 11 pwen, konpare avek sa 28 pour Anse Etoile, ki fer lafen sa premye lanmwatye, Anse Etoile ti touzour devan 45 lo 23. I souvandfwa ganny dir ki trwazyenm kar i sa kar ki kapab desid direksyon en match. La dan lespri Cascade Bullets, sete aranz zot kalite zwe avek bi ferm lekar e relans zot dan sa final, avek lespwar pour fini lo en bon not, parski apre tou, nanryen pa ti ankor perdi. Me de lot kote, Anse Etoile ki ti'n byen konmanse ti pe mazin mentenir e agrandi zot lavans. Jimmy Anakura i fer skor ariv 50-28 lo sa 3 pwen pour Anse Etoile. Me Cascade Bullets ti apre sa vin avek en determinasyon, kot la zot pou dousman dousman ferm lekar, sirtou lo bann zwe 3 pwen. Isi, Eddie Byong i fer ariv 30 lo 50. Sa lekip an blan pou menm fer ariv 39 lo 50. Anse Etoile ti santi menas zot oponan, donk zot ti aranze. Alafen sa trwazyenm kar, zot ti touzour devan 59 lo 41, me sete Cascade Bullets ki ti'n zwe pli byen dan sa trwazyenm kar, kot la zot ti'n fer 18 pwen konpare avek 14 pour Anse Etoile. Komansman katriyenm kar, 18 pwen ti separ le de lekip, me sa ti agrandi pour vin 22. Apre sa, en pti pe tro konfortab avek zot lavans, Anse Etoile pou pran keksoz fasil, e sa pou donn Cascade sans pour ferm lekar. Me zot ti relev a tan, parski lafen 40 minit zwe, zot pou fer 71 pwen, konpare avek 59 pour Cascade Bullets. Donk, se zot ki fini sanpyon sa tournwa Curtain Raiser pour bann zonm dezyenm divizyon. Premye kar, dezyenm kar, nou'n pran en bon pe lead lo Cascade, par en 20 pwen koumsa. Me selman apre, konmansman trwazyenm kar, nou'n slack en pti git. Selman nou'n fer sir tou nou bann zwer i zwe pour nou kapab win sa team ansanm. Pa zis senk zwer, but tou zwer. Nou'n tarde antre dan zwe, parey ou'n kapab war, dernyen quarter, mon krwar sel quarter ki nou'n nobou win. But by the time pour nou actually konmans score en pe basket, ti'n fini, letan ti'n fini tro tar. So, i annan en kantite travay pour al fer pour li. Zenn zwer Lorenzo Waro ki zwe dan lekip Mont Fleury Segonder oubyen Hotspurs, i deza Lafrans an Marseille avek sa lakademi. Lorenzo i Lafrans ansanm avek son paran. Zenn zwer Lorenzo Waro, ki osi form parti lekip Foresters, i deza Lafrans dan en kan akademi Marseille. Pour Lorenzo, ki ti osi skor enn parmi bann gol kot Sesel ti zwe Komor, e la i ti ganny gete konman enn parmi bann zenn zwer pour skor gol dan sa nivo konpetisyon. Non, vreman kontan akoz en pe letan mon ti anvi ganny sa sans e swete ki mon, ler mon monte, mon kapab donn mon tou. Sa kontan, mon pas mon trial, fer byen e pour mon kapab, ler mon tonm dan en game, mon fer byen, bann la i gid mwan. Lorenzo pe al Lafrans pour 10 zour, i pou ganny akonpannyen avek son paran Denis. Apresye ki pour Lorenzo osi, ki menm i en garson ki pe reste ek mwan, i garson mon madanm. So, mon vreman apresye ki depi pti in kontan foutbol. E toultan mon ankouraz li ki i ganny sa loportinite konman i vini, pran li de lanmen. So, ozordi mon vreman apresye, mon demann Bondye mersi ki in kapab servi Lorenzo, donn li tou mon sipor e vreman ki i en model pour bann zenn dan nou pei, e mon vreman apresye federasyon osi ki'n kapab donn li sa loportinite. So, mon demann Lesenyer ki a protez li, ki nou pe al dan sa semen, ki nou pe ale Lafrans. E demann ki a donn li sa kouraz, sa lafors, ki ler i ariv Lafrans, i a pran bann training serye, i ava ekoute. E osi ki ler nou retournen, i sipoze pe al 10 zour. So ler i retournen ava en rezilta pozitiv. Menm pour son bann manrmay ki la, i ava en legzanp, menm osi pour nou pei osi, ki ou vwar ki i ava donn sans bann lezot manrmay, i ava ouver laport bann lezot manrmay osi. So, zis mon priy Bondye ki ava ed li, ki ler i pe al Lafrans, tou keksoz a mars byen. Pour zanmi Lorenzo, Dwayne, i krwar ki deplasman en zenn zwer avek en serten talan dan foutbol, i kapab sirman anmenn lezot lenspirasyon pour lezot zenn zwer foutbol Sesel. Mon kontan pour li, kontan parey mon fyer. Espere mon osi mon ale parey. Mon pe train ta, pa dekouraze, mon zafer. Ganny en sans, ou pe ale ou trip normal, OK boy, ozordi antre an menm manrmay ou kapab zwe game pour zot. Boy, OK? E bann match foutbol lo progranm demen i konm swivan. 3h30 lo stad Amitié Praslin, match Côte d'Or e Anse Réunion dan kad Premier League pour bann lekip Zil Pros, sa match ki ti pou zwe le 30 avril. Lo Mahé, se bann match Championship. Premye match pou zwe 5h30, kot la pou annan rankont Tigers e Beau Vallon. Apre 7h30, West Boys United pou anfas kont Anse Royale. Toulede match pou deroul stad Linite. Dan atletik, demen i dezyenm konpetisyon eliminasyon. Premye ti fer pour Praslin La Digue e demen pour bann lekol Mahé. Sa pou konmans 9h bomaten, stad Linite, e lekol segonder Anse Royale pe vin tou pour rod en meyer plas dan final sanpyona atletik enterskoler ki pou fer le 18 Zen. Nou ganny sans rankontre bann atlet Anse Royale segonder dan enn zot sesyon lantrennman pour met pare pour sanpyona atletik le 18 Zen. Lantrener Jerris pe donn bann lenstriksyon bann atlet ki mannyer pour fer sa enn sesyon lantrennman, entansifye lantrennman en pti pe pandan e dernyen letan avan heats e osi avan ki konpetisyon i arive. Training so far i pe al byen, nou'n byen demare, byen boner dan lannen, annefe depi Desanm. Preparasyon i pe al byen ziska prezan. Nou napa injuries. Manrmay i annan sa progresyon, war zot pe progrese byen anform. So, i OK. Dominan i tro for pour dir, me selman konm dabitid nou pe al pour nou gannyen. I reste pour vwar ki lekol Anse Royale segonder ki oparavan in enn parmi bann lekol ki'n fer byen dan sa konpetisyon. Training i entans parey labitid, parey ou konnen nou pe train pour heats, nou pe train for pour nou ranport nou tit parey 2 an pase. Mannyer zot ekspekte fer le 18 Zen? Nou pe train, nou pe ekspekte pour fer annan en bon rezilta. Selman, nou a gete ki mannyer i ete. Mon training ase OK. ase ok. Toulezour nou pe train, train for, train dir. Mannyer nou pe train, nou war nou kapab fer li. I pa, kekfwa nou ava retenir nou tit ankor. Vi ki 2 an nou pa'n taye, kekfwa la nou ava. Be mannyer nou pe train, nou war i ok, nou pe train tro bokou, nou pou kapab fer li. Ase ok, i entansiv, selman nou pe cope avek. Le 18 Zen i en gran levennman, parey ou konnen. Nou pa konnen ki pou ekspekte, so nou pe tap tou ladan training, nou pe train toulezour. Well, actually, pa toulezour, selman nou pe tap ler nou ganny nou sans. E ler i arive, i arive kanmenm. Selman nou pe ekspekte nou fer en bon rezilta, nou ganny en bon, nou retenir nou tit parey bann last lannen. Fer sans sa sanpyona atletik ki pou fer son retour pandan 2 an labsans akoz viris COVID-19. Sirman demen nou a konnen si Anse Royale pou kalifye avek maksimom atlet. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour gard randevou.